MotoGP está de vuelta, con la 13ª cita del calendario en el circuito Red Bull Ring, en Austria. Llegamos a uno de los circuitos más rápidos de todo el calendario, con 4.318 metros, y está compuesto por tan solo 10 curvas, 3 a izquierdas y 7 a derechas, con una combinación de rectas muy rápidas. En 2024 la carrera sprint la ganó Pecco Bagnaia, seguido por Jorge Martín y Aleix Espargaró, y en la carrera de domingo volvió a ganar Pecco Bagnaia, seguido por Jorge Martín, pero esta vez en tercera posición Enea Bastianini. Por último, te dejo los horarios del fin de semana para todas las categorías.